Makaugmang pagdangugon ang musikang oragon, maski sa inta pa patugtugon. Dawan magsaing ka pa sa imong nga hanapon, orgulyong tono purong Bicolnon. Musikang oragon. Kanbulkan ba yun? Ang Bicol bisa sobrang gayon. Talentong pambira, lagain mong hunaon, Bicolanong tintog pang ibang nasyon. Pangalining kamunduan, panglingaw sa pamungawan, yan ang gugmang daragang musika. Sa mga kakakian, sisirin sa kamagurangan, panghaling mga problema. Magabumang pagdamugon ang musikang oragon, maski sa inta pa patulugon. Dawan lumag sa inta pa, sa imong hanapon, orgulyong purong Bicolnon. Musikang oragon. Bugan lalong minakulor, kung dinadaraming halong sabon. Sirang namamatean sa hamisting durupakan, sumabay madyay isang gamon. Pwede mong magilipangan, pwedeng pagkakitaan, yan ang makukuha sa musika. Pangkay sa kasakitan, sa bisyong mayong kamutakan, padangaton ng sakit kultura. Magandang pagdamugon ang musikang oragon, maski sa inyong kapapatulungan. Dawang na bag sa ingapa, sa imong nahanapon, orgulyong purong Bicolnon. Musikang pwedeng pagkakitaan, yan ang makukuha sa musika. Ang bigay sa kasakitan, sa bisyong mayong kamutakan, padangaton ng sakit kultura. Magandang pagdamugon ang musikang oragon, maski sa inta pa patulugon. Dawang damag sa ingapa, sa imong hanapon, orgulyong purong Bicolnon. Pagkawang pagdamugon ang musikang oragon, maski sa inta pa patulugon. Dawang damag sa ingapa, sa imong hanapon, orgulyong purong Bicolnon. Musikang oragon. Bago manlibak ning kapwa, manalming gamo na, aramon sa sadiri kung ano ang diferensya. Imbis na manlubog, lugod tumabang ka, arena magdaraming kasakitan. Sa satong kapwa.
kalimagan sa mga kahapotan. Nuwaring masisilag ang sinasabing katotohanan. Sa pagsalinggoy kang sa buong mga naragihan, saan kaya ako parte dumanataklahan? Kamunduan, nakabubungong na katuninungan, nuwaring kaya ba dadanggod, agrangay ng ginaban? La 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 la. Manalming gamot na aramon sa sadiri kung ano ang diferensya. Imbis na manlubog, lugod kumbabang ka, harina magdarangin kasakitan sa sadong kapwa. Naisip kong ano daw kung yaon sa kwadrado, kaysa sa indang tungtungan sa tuyang pagkatao. Mas paray pa suratan ng pangaran ng mga kapo, magkaigwa sa nang kaiba sa pagkamundo. La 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 la. Manalming gamot na ramon sa sadiri kung ano ang diferensya. Imbis na manlubog, lugod kumbabang ka.